สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีรับเข้าสู่คิวชาเกมชาแนลนะครับก็เราห่างหายไปนานมากนะครับเนื่องจากว่าผมติดเกมอยู่ครับเล่นแต่เกนชินทั้งวันนะครับจนตอนนี้เลเวลเราก็เยอะแล้วนะครับถ้าเทียบกับที่เราไลฟ์เมื่อก่อนนะครับวันนี้เราจะพามาทัวร์เควสนะครับบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์นะครับของฟูรินะนะครับจริงผมจะเล่นเควสเนี่ยแหละที่เห็นนะครับกุหลาบและสัตราแต่ประเด็นก็คือมันต้องเล่นเควสแนะนำก่อนครับก็คือเควสของฟูรินะผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่นบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์ฉากที่1ของฟูรินะกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปดูกันเลยว่าผมไปยังไงบ้างนะครับซึ่งผมอัดเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์คร่าวๆนะครับมีเสียงผมพากย์แบบนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับไปดูกันเลยครับผมโอเคครับก็ตัวเควสนะครับอยู่ที่ Code of Fontaine นะครับหรือนี่ก็อ่านว่าการฟอนเทนนั่นเองนะครับเราก็เข้ามารับเควสกันก็ในเรื่องคร่าวๆนะครับจะมีอยู่ว่ามันมีคนมีปัญหานะครับคนหนึ่งที่อยากจะทำละครเวทีแต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนของเขาป่วยคนหนึ่งนะครับเป็นตัวเอกเลยเป็นนางเอกครับเป็นผู้หญิงแล้วเขาหาคนแสดงไม่ได้แคทเธอรีนนะครับหัวหน้าเขาเป็นใครนะไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ว่าเราก็ไปคุยกับกิวนักผจญไปนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามีคนมีปัญหาช่วยเขาหน่อยได้ไหมนะครับเราก็เลยโอเคได้เราก็ไปช่วยนะครับซึ่งตอนแรกที่เขาเห็นเขาคิดว่าเราจะมาแสดงให้แล้วก็แน่นอนครับเราไม่เคยแสดงละครเวทีนะครับละครเพลงสิละครเพลงนะครับซึ่งเราก็ปิ๊งไอเดียว่าเราไปพาฟูรินะมาเล่นดีกว่านะครับก็เรื่องก็จะเป็นอย่างที่เล่ามานะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเราก็ไปดูฉากในเกมกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเราก็จะตัดไปนะครับThat's right. Our adventurers reached out to many actresses, but none of them were willing to take the job. There are only a few days left until the performance. If they can't find someone in time, they'll probably have to postpone the show. And delays tend to create all sorts of new problems. Got it. Oh, this one's a doozy. What do you think, Traveler? Any ideas? Hello there. Are you the guy looking for a new actress? Wait, I know you two. Are you really willing to act in my musical? Wow, sounds like we're pretty famous in Fontaine already. But to answer your question, neither of us have any experience in musicals. But we heard that you're in a bit of a bind, so we figured we could at least try to help you think of a solution. ก็หลังที่เราปากบอกว่าจะช่วยไปนะครับหลังจากนั้นเราก็เลยเดินไปหาฟูรินะครับที่บ้านของฟูรินะซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฟูรินะอยู่ตรงนั้นแต่แคทเธอรีนเดินมาหานะครับบอกว่านี่ฉันรู้นะว่าฟูรินะบ้านอยู่ไหนก็เลยให้ที่เรามาแล้วเราก็เดินไปเคาะประตูหน้าบ้านฟูรินะแต่จริงๆเรายังไม่ได้เคาะเลยกำลังนินทานะครับแล้วเขาก็เดินมาข้างหลังพอดี Did Catherine really give us the right address? She lives here? Not that there's anything wrong with this place, it's just, a bit of a step down from the Palais Marmonia. You know, it's common courtesy to make sure the homeowner isn't an earshot when you're denigrating their abode. Okay, when did Poppy Got a Thin Air become all the rage? First Catherine and now you? I was just out on a shopping trip. I ran out of macaroni, so I went to grab a few more bags. I used to have a much wider range of choices when it came to food, but now I'm finding that simple, traditional home cooking can be quite delicious too. หลังจากที่เราคุยกับฟูรินะนะครับไม่ได้แปลว่าเขาจะมาร่วมวงกับเราเลยครับเขาปฏิเสธไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่เป็นใครอีกแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วก็ความแตกไปนะครับก็เลยแบบโอเคไม่อยากสวมบทบาทและไปหาคนอื่นเถอะนะครับแล้วเราก็กลับไปอย่างเหงาหงอยสุดท้ายตอนที่เรากลับไปถึงนะครับ
คนที่ป่วยเขากลับมาแล้วนะครับแล้วก็เถียงกันอยู่ครับว่าอีกคนนึงก็บอกว่าให้ไปพักไม่ต้องแสดงแล้วอีกคนนึงก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถามฉันเลยฉันเป็นคนแสดงนะนายไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพฉันเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็โอเคงั้นฉันขอโทษแล้วกันที่ไม่ได้คิดถึงใจเธอนะครับสุดท้ายก็ให้แสดงนะครับ I'll ask you again. Why did you start looking for a replacement without my consent? When did I tell you I'm going to take a step back? You didn't need to say it. We've known each other for how long now? We know the signs. But you never tell us about your illness, even when it's clearly flaring up. And that gives you the right to make a decision on my behalf? Shortly after you left, the troupe's lead actress came to the Adventurers Guild. She believes that she's healthy enough to perform. Excuse me, but can you both take a moment to discuss something else for now? The adventurer assigned to your commission has returned. Sorry, I was just dealing with a little misunderstanding. So, how did your conversation with Furina go? Sadly, it's a no from her. We tried to persuade her, but she wasn't having it. She doesn't want to play the role for personal reasons. Well, I see. Sounds like the show will go on. แต่ถึงกรณีกระนั้นนะครับทางฟูรินาเองก็ยังมีจิตใจในการเป็นนักแสดงนะครับเขามาแอบฟังเราคุยกันอยู่ครับแล้วประเด็นคือเราก็รู้สึกตัวครับว่ามีคนแอบมองนี่ว่าไหนบอกว่าจะไม่มาไงก็เลยเดินดุ่มเข้าไปนะครับไปลากตัวฟูรินาออกมาจากที่ซ่อนนะครับแล้วก็ได้ตกลงกันมาทำงานด้วยกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราขาดไปนะครับสิ่งที่คณะละครเพลงขาดไปตอนนี้คือคนกำกับการแสดงนะครับเพราะว่าเขาไม่อยู่แล้วนะครับหัวหน้าคณะนะครับก็เลยให้ฟูรินะเนี่ยมาเป็นหัวหน้าคณะแทนนั่นเองนะครับผม I couldn't help but overhear your conversation just now. Furina? Didn't you say you were going to take a rest at home? What are you doing here? I was just ever so slightly concerned about the situation you mentioned. Yes, a teensy bit concerned, that's all. When you came to talk with me earlier, I jumped right to explaining my position and said some strongly worded things. And all before I even had a full grasp of the situation. Anyway, I just feel a bit bad about how it went down. I'm sorry, Paimon. เอาจริงนี่ผมอยากจะกรี๊ดแตกมากเลยตอนที่เห็นฟูรินะทำตัวสภาพแบบเรียกว่าเสียงเรียบง่ายเสียงไม่ได้แบบโฮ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 นะครับมันรู้สึกแบบโอ้ฟูใจฟูเหลือเกินนะครับ Having had a change of heart after flatly refusing you. And then to make matters worse, you caught me. But in any case, it sounds like the issue has already been resolved. Yeah. When they said they were gonna ask for your help, I almost had a heart attack. I mean, how could we be worthy of having Lady Furina star in our show? There's no need to think like that. ก็หลังจากที่จับฟูรินะได้นะครับเราก็มาคุยกันนะครับซึ่งการคุยกันเนี่ยทางคณะละครเพลงก็เล่าประวัตินะครับของหัวหน้าคณะที่จากไปนะครับซึ่งการจากไปเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของหญิงสาวด้วยนะครับก็ทำให้ฟูรินะเนี่ยตกใจสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เล่าว่าทางคณะละครเพลงของเราเนี่ยที่ตั้งกันมาเนี่ยมีฟูรินะเป็นไอดอลเลยนะแล้วทางหัวหน้าคณะก็ชอบมากด้วยครับงั้นก็เลยอยากจะให้มาเป็นคอนซัลท์หรือว่าเป็นที่ปรึกษานั่นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีหัวหน้าคณะแล้วทุกคนก็หมดกำลังใจในการแสดงละครแล้วแต่ว่าอันนี้เราก็อยากจะแสดงละครเพลงเรื่องสุดท้ายก็ได้ฟูรินะนะครับมาเป็นที่ปรึกษาให้นะครับฟูรินะก็ได้ก็อยากอยู่แหละนะก็เอางั้นก็ได้แต่ไม่ขอแสดงนะขอเป็นที่ปรึกษาแล้วกันนะครับอยากเห็นละครเพลงที่มันยิ่งใหญ่เฉย It was all thanks to their efforts that the true culprit was brought to justice. But still, no sentence can bring our director back to us. She was a loyal fan of your performances, Miss Furina. They were what first inspired her to get into musical theater. She rallied many people around her who were destitute or had lost their sense of purpose in life and convinced them to join her troupe. She wrote her own scripts, acted on stage, and mentored each and every one of us. People loved our performances back then. We seemed to be going from strength to strength. Things were really looking up for us.
And then disaster struck. Yeah. After that, the entire troupe fell into disarray. None of us know anything about script writing, let alone how to handle the business side of things. We've been doing the best we can, but despite our efforts... โอเคครับก็หลังจากที่ฟรินาตอบตกลงนะครับเราก็แยกย้ายกันนะครับแล้วก็นัดกันมาบ้านของคณะละครเพลงนะครับก็ได้มาดูแล้วก็มาคุยแผนกันนะครับว่าจะเอาแผนยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขาดตอนจบของละครเพลงไปนะครับซึ่งเราก็ได้ฟรินาเนี่ยแหละมาเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็ต่างคนต่างตื่นเต้นนะครับดีใจกันมากที่อยู่ดีๆก็มีฟูรินะมาเป็นที่ปรึกษาละครซะงั้นนะครับซึ่งละครมีชื่อว่าธิดาแห่งสายน้ำนั่นเองนะครับตามชื่อ Allow me นะครับ to explain. As of today, Lady Miss Furina will be supporting our production. ซึ่งแผนเนี่ยก็ได้บอกว่าเราจะออกไปตามหานะครับคน2คนที่เขาไปมีคนเขียนบทครับอีกคนนึงก็เป็นน่าจะเป็นนักแสดงนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่โรอะไรนะครับให้กลับเข้ามาทำการแสดงนี้นะครับโดยหวังว่าการที่มีฟูรินะเนี่ยเข้ามายืนให้ความช่วยเหลือเนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยออกมาแล้วก็ทำการแสดงได้อย่างเรียกว่าอะไรดีอะแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ทุ่มสุดตัวมากขึ้นนะครับเพื่อแด่หัวหน้าคณะละครของเรานั่นเองนะครับผม One of our greatest regrets is that she never got to complete it. So, if we can bring it to the stage and make it a successful show, we can all take some solace in that. Wait, but if it's not finished, then... Yeah, we've been battling issues on every front trying to realize this dream. Anyway, let me give you a quick summary of what the story's all about. The protagonist of the story is a young Oceanid who transforms herself into human form, despite the protests of her family. She longed to live just like any other human, and sure enough, she found friendship and even love. Everything seemed perfect. But one day, her true identity was exposed, and her world came crashing down around her. So far, so good. A classic tale. What happened after that? That's one of the issues we've been trying to deal with. Unfortunately, this was as far as the โอเค director ครับ got with ก็ the ภาร script. กิจเราก็จะไปตามหาคน2คนนะครับซึ่งคนแรกเนี่ยนะครับอยู่ที่พัวซองนะครับหรือที่โดนน้ำท่วมแล้วคนตายเกลื่อนนะครับเรียกว่าละลายหายไปดีกว่านะครับกับสายน้ำซึ่งก็ทำให้ทางฟรินาเนี่ยก็กระอักกระอ่วนใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาก็มีประวัติกับชนเมืองพัวซองอยู่เพราะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับตอนที่น้ำทะเลบาดาลเนี่ยมันท่วมเมืองนะครับจนทำให้คนเนี่ยสลายหายไปหมดเลยนะครับหรือพูดง่ายๆคือชาวเมืองพัวซอนน่าจะไม่ชอบฟรินากันสักกับคนเดียวครับ Nothing. I suppose my presence will be indispensable if we are to restore his faith in the show. So allons-y. Tout passant. โอเคครับก็หลังจากที่เรามาถึงเมืองพัวซองนะครับมาหาคนเขียนบทนะครับเพื่อให้ฉากจบของธิดาแห่งสายน้ำเนี่ยมันจบได้ด้วยดีนะครับก็ทางฟรินาเองก็ต้องเผชิญหน้ากับชาวเมืองพัวซอนนะครับซึ่งตัวเองก็คิดว่าเขาคงจำเราไม่ได้หรอกก็คนหน้าเหมือนน่ะจริงๆเขาจำได้หมดเลยครับ If I remember correctly, ก็ต้องยอมรับความจริงไปนะครับก็โดนสายตาที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับจ้องมาที่ฟรินาก็ต้องพยายามเข้มแข็งนะครับเพื่อก้าวต่อไปนะครับแต่ว่าก็ต่างกับคนที่ชื่อลาวิกนะครับคนที่เรามาตามหาเขาดีใจมากที่ฟรินาเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาให้นะครับก็สถานการณ์เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับฉากนี้ okay then. Looking forward to your masterpiece. Someone told me they'd just seen you in Poisson. I assumed it was a case of mistaken identity, but sure enough, here you are. And Furina, too. I was wondering if we might run into her. So, you're here for Palo?
Looks like he could be a while, so feel free to take a stroll around town in the meantime. I've made all the arrangements already. Oh, it's okay. We can just wait here. Thank you for being so considerate, Miss Navia. That sounds wonderful. We'll take that stroll. Get over here, you! How oblivious are you? How are things in Poisson now? Any better? Things are on the mend, but it's a slow process. Some people may never recover from the trauma they experienced. I'm sorry to hear that. I wish there was something I could do. Please, must our conversations take such a depressing turn every time we meet? We all have painful memories, but we don't have to let them cloud everything we do. And if you're trying to make a new start, perhaps it's best if you don't bring up the past all the time. Thank you for your words of comfort. You make a very good point. But for now, at least, I think I should stay with the way I'm feeling for a while longer. It's okay. These things take time. Moving on from a painful experience is easier said than done. Which brings me to why I'm here. I thought you should probably know that not everyone here is ready to forgive and forget after the Hydro Archon's inaction in the face of catastrophe. To avoid upsetting the peace, I told the townspeople that everyone here is a member of the theater troupe, and that you are just an actress playing the role of Furina. It's not a perfect solution, but hopefully it means you won't have to lie low while you're here. โอเคครับก็ถึงแม้นาเวียจะโกหกไปให้แล้วนะครับว่าเราเป็นนักแสดงที่สวมบทบาทเป็นฟูรินะแต่ว่าประชาชนก็ดูออกดูหน้าเขาสินะครับแต่ละคนคือโอ้โกรธมากนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องยอมรับความจริง It's always easiest to just run away from your problems. But that never fixes anything. You can't get around the obstacles without facing them. So that's why you were nervous when they brought up Poisson. Yeah. I'd be lying if I said I wasn't scared of coming back here. Still, I felt it was something I had to do. As I was saying before, I want to see for myself the things that I never could in the past. I'd be overjoyed if the people here could find it in their hearts to forgive me. But they're more likely to unleash a tirade of vitriol against me, which, of course, I completely understand and accept. Yeah, I can tell people are watching me. I'm sure some people here see the idea of someone coming to Poisson dressed as the Hydro Archon as extremely disrespectful. I used to be terrified of the gaze of other people, especially when they had suspicion or resentment in their eyes. I guess I wasn't quite ready for this after all. โอเคครับก็ถึงเวลานะครับที่เราจะมาหาชื่ออะไรนะคนเขียนบทแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็2คนนี้ก็ทะเลาะกันอีกแล้วครับเรื่องของการกินอาหารนะครับเมื่อกี้ทะเลาะกันเป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยอันนี้ก็ทะเลาะกันเรื่องของการกินอาหารเพราะว่าผู้ชายอยากกินนะครับแต่ผู้หญิงบอกว่าไม่ดูแลสุขภาพเลยพูดไปดูตัวเองเลยนะครับผมก็ถึงเวลาแล้วนะครับเราก็จะมาดูผลงานครับแล้วก็เราก็จะเห็นท่าทางของคนที่มาส่งผลงานให้เราดูครับว่าเขาตกใจเหมือนกันนะว่าที่ฟูรินะมาหาเฉยเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกความลับบางอย่างนะครับในเมื่อมันเป็นฉากเรียกว่าอะไรดีการแสดงละครเพลงครั้งสุดท้ายแล้วเขาเลยบอกว่าโอเคเขาตกหลุมรักนะครับหัวหน้าคณะของเรานะครับแล้วก็เคยสารภาพไปแล้วโดนปฏิเสธกลับมาครับนั่นเองนะครับเพื่อให้ตอนจบมันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเขาต้องพูดความจริงออกมานะครับเพื่อจะได้รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงและสามารถเสริมตัวบทละครเพลงแห่งนี้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าละครเพลงเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะให้เลยก็คือว่านางเอกจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเหมือนหัวหน้าละครของเขานั่นเองนะครับซึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกบางอย่างนะครับของหัวหน้าละครดังนั้นนางเอกของละครเวทีเรื่องนี้คือหัวหน้าละครของเรานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในฉาก Character,
one who raises the little Oceanid, yes? That's right. He has some pretty memorable lines too, like when he imparts some solemn words of wisdom to the little Oceanid. If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Wait, that sounds kind of familiar. It's the most important line in the whole script. I think it's a symbolic statement about our director's life and legacy. She kept quiet about all the trials and tribulations she faced in running our troupe, allowing us to devote ourselves fully to performing. It was only after she was gone that we realized how tough her job really The whole world was out to get me. Let me guess. Fortunately, the next person you ran into was the director. Yeah. For the first time in my life, I was somewhere I felt safe. And I promised myself I'd stay here until the day the group parted ways. The day you hoped would never come. How times change. Oh, you're finally done? Get your butt over here. There's someone I need to introduce you to. This is our new artistic consultant, Miss Furina. Furina? The Furina? Oh my god, how did you manage to wrangle that? Please, the honor is all mine. I was profoundly moved to hear about your troupe and your wonderful director. I just wanted to do something to help. Same here. Well, she mainly wanted to save her lover. โอเคครับก็ที่นักเขียนเนี่ยนะครับหรือที่ชื่อเปาโลเนี่ยต้องบอกความจริงว่าเขารักนะครับตัวของหัวหน้าคณะมากเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเถียงเรื่องบทละครกันอยู่ครับว่าทำไมมันถึงไปจบท่านี้ได้นะครับซึ่งก็เลยต้องบอกความจริงนะครับว่าที่อยากให้ตัวมันจบแบบนี้เพราะอะไรนะครับสุดท้ายแล้วก็เถียงกันไปเถียงมานั่นแหละครับจนไปหาอีกคนนึงนะครับเพื่อเถียงกันต่อนะครับว่าจะจบยังไงดีสุดท้ายก็ได้ฉากจบมานะครับก็คือมีฟูรินะเนี่ยแหละเป็นตัวช่วยนะครับฉุกความคิดของทุกคนเอาไว้นะครับเหมือนหัวหน้าคณะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหตุการณ์มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ That sounds like too cruel of an ending to me, and perhaps a little irresponsible to present to the audience. That ending would be a perfect mirror to Director Aureli's death, both arbitrary and meaningless. On the day when she went missing, Director Aureli had instructed us all, somewhat out of the blue, to leave the court of Fontaine and wait for her outside the city. We waited and waited at the rendezvous point, but she never came. By the time we returned to the city, she disappeared without a trace. We looked for her. The Gardamex looked for her, but she was nowhere to be found. Increasingly, all the signs seemed to point to her being the latest victim in the serial disappearances case. The director was the kindest soul in the world, yet she was senselessly sacrificed for the sake of a so-called experiment by someone who had nothing to do with her at all. But doesn't the way she suddenly told you to leave the city suggest that maybe she had some sense of what was about to happen? It almost seems as if she was moving you to safety. I've been trying to follow up on that ever since, but all my efforts so far have turned up nothing. Villemont might know something, but he won't open up to me. Villemont? The one who's playing the role of the villain? Yeah. He's been overwhelmed by grief. I think the director's death hit him hardest of all. Grief? Guilt, more like. Also, I have a hard time imagining that anyone took it harder than me. Because, well, speaking of the play being true to life, I was deeply, madly in love with Aureli. What? You kept that one quiet. It's time to be upfront with you all. No more keeping secrets from each other. We'll never be able to agree on the ending if we can't be honest about how we feel. โอเคครับหลังจากคุยกันเสร็จเราก็เดินทางมาหาฟิลมอนต์นะครับแต่ว่าเราก็โดนรถบล็อกนะครับโดนขัดขวางโดยสลามซึ่งเตรียมตัวตีมาด้วยนะครับเพราะว่าสลามเป็นธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งซึ่งผมคว้าแต่ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งมาเกือบไม่รอดบอกเลยนะครับก็ระวังนะครับแล้วก็
ก็ตอนแรกก็ดีใจนะก็จะได้เล่นฟูรินะแล้วปรากฏว่าฟูรินะไม่เอาครับฟูรินะบอกไม่ไม่เอาแล้วไม่มีวิชั่นด้วยครับเราก็เลยต้องไปตีเองนะครับน่าจะเป็นเควสที่แปลกนะครับเควสนี้ไม่มีการใช้ฟูรินะเลยนะครับต้องบอกงี้เราไม่ได้เล่นฟูรินะเลยนะครับเล่นจนจบแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนรอเล่นฟูรินะในเควสนี้นะครับ As much as it pains me, unfortunately, I should just stay put. I'm more like a damsel in distress more than anything. That sounded so smug. Ugh, secondhand embarrassment is unbearable. Hey, lay off, all right? My bluff is hanging from a thread here. I'm sorry. I got carried away. Please help us out, would you? Aw, too bad. I was so pumped to feast my eyes on fight mode Furina. Sorry to leave all the heavy lifting to you. Don't worry, piece of cake. ก็ต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้ที่สาคัญมากนะครับเพราะว่าอยากอินกับเนื้อเรื่องก็เลยเอานักเดินทางมาด้วยนะครับนักเดินทางธาตุน้ำนะครับปรากฏว่าตียากตีเย็นนะครับเพราะมันเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วตัวเมนผมเป็นอายากะซะด้วยตีไม่เข้านะธาตุน้ำก็ทำอะไรแทบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับเพนฟูมาก Are you there? ก็หลังจากสู้เสร็จนะครับเราก็ได้มาหาฟิลมอสสักทีนะครับซึ่งก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับกับพาโลนะครับเพราะว่าพาโลคิดว่าวิลมอลเนี่ยมีส่วนรู้ส่วนเห็นในการหายไปของหัวหน้าคณะแล้วไม่บอกใครเลยครับจนพาโลก็โมโหหนักมากแล้วก็ด่าช็อตวิลมอลนะครับบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้วคุณเห็นหรือว่าพาโลหรือว่าไอ้เสื้อเขียววะผมจำไม่ได้บอกว่าทำไมไม่บอกเลยล่ะคุณเห็นแก่ตัวนี่ว่าแทนที่จะได้ช่วยหัวหน้าคณะดันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับซึ่งการหายตัวไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการขายน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำบาดาลนะครับเป็นซินเต้ใช่ไหมมันซินท์นะครับซึ่งทางตัววิลมอลเองเนี่ยนึกว่ามีคนขายน้ำนะครับเข้ามาถามวิลมอลแล้ววิลมอลก็คิดเองโอเคให้มาขายได้สุดท้ายน้ำนั้นเป็นน้ำซินท์นะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อร่างกายของชาวเมืองโอเซนิสนะครับหรือชาวเมืองน้ำเนี่ยแหละนะครับทำให้พอรู้ความจริงเนี่ยทางวิลมอลก็ปฏิเสธครับแต่ว่าทางฝั่งนั้นก็ตามรังควานกันอย่างแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับจนหัวหน้าคณะเนี่ยก็ต้องออกตัวรับแทนนะครับแล้วสุดท้ายหัวหน้าคณะก็ได้จากไปนะครับโดยที่หัวหน้าคณะได้ทิ้งหลักฐานบางอย่างเอาไว้ให้นะครับซึ่งเราก็คิดได้แหละนะครับเพราะว่าในการหายตัวไปเนี่ยเรามีหลักฐานของทุกคนที่หายตัวไปนะครับเราก็จะไปรีว่ามีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่าครับจากหัวหน้าคณะนะครับก็เรื่องจะเป็นไงลองไปดูกันครับ Even then, the troop's financial situation was pretty dire. So, anyway, one day after a show, a merchant came to me and offered us a huge sponsorship. In return, we just had to provide the audience with their drinks during performances. It seemed like a win-win, so I said yes to it on the spot without consulting the director. It was only when the merchant came to deliver the goods that I realized the drink in question was synth. Isn't that the drink peddled by the culprit behind the serial disappearances case? I freaked out when I saw the boxes, and I told the director everything right away. She was completely shocked as well. But she didn't reprimand me for making the decision without consulting her. Instead, she contacted the merchant and stated that the troupe could not agree to this collaboration. The merchant was furious, berated us for going back on our word, and threatened to sue us for damages. The amount was astronomical. There was no way we'd be able to pay.
And then. I was going to sort it on my own, but the director stopped me. She said that this was an issue for the whole troupe and it wasn't my fault. But things only got worse from there. The synth merchant just wouldn't let up, and then suddenly the director told us all to leave the city one day. I knew then that things must have reached a boiling point. I admit this whole thing was my mistake. I didn't dare to tell any of you the truth back then, and after the director disappeared, I was even more afraid to say anything. ก็หลังจากที่ทั้งสองคนทะเลาะกันนะครับฟูรินาก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วก็เลยขัดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกนายเนี่ยตั้งใจจะทำละครเวทีเพื่อหัวหน้าคณะจริงหรือเปล่าหรือว่าทำเพื่อตัวเองกันแน่ครับก็เลยสอนไปยกใหญ่เลยก็ถือว่าเป็นผู้นำที่มีคุณภาพที่สุดเลยนะครับ You've screamed and shouted at each other for long enough. Now pipe down, both of you. Can you stop conflating the show on stage with your real-life relationships in the troupe? You keep saying that you want to use this final performance to pay tribute to your director and celebrate her life. How can you do that if you're just using it as an excuse to vent your own emotions? You're right. I'm sorry. On stage, the lead role is the focal point of the audience's attention. And you're all used to seeing the director as the heart of the troupe. But in her own life, her greatest desire wasn't to be the center of attention. I can tell how much she loved you all, and how much she loved the troupe. What she wanted was to build a warm home for all of her brothers and sisters. To shield you all from the storms that rage in the world outside. That's how you should remember her. And that's what you should be celebrating. I understand why you're trying to make her the hero of the story, but isn't she your hero already? After everything she did for you? Yeah. So think hard about what that means. And then think again about what you hope to achieve by arguing with each other. You want to review some recovered items connected to victims. ก็หลังจากที่เราเคลียร์เรื่องต่างๆจบเรียบร้อยครับเรากับฟูรินาก็มาตามหาหลักฐานนะครับของหัวหน้าคณะครับเผื่อว่าหัวหน้าคณะจะทิ้งอะไรไว้บ้างเพราะว่าก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของหญิงสาวเหมือนกันนะครับก็เลยจะมาดูว่าเขาได้มีเบาะแสอะไรเพื่อทิ้งไว้ให้กับคณะหรือเปล่านะครับผม So, this is all O'Reilly left behind. Just whatever she was carrying on her person and this tattered old notebook. Hey! It's full of script lines! And sketches too! Looks like they show where the different props should be placed on stage. Let me take a look. Maybe there's something in here from after she was kidnapped. Aha! I found something. To whoever discovers this diary. Let's see. Looks like she kept a detailed record of her captor's actions. She even mentions the truth behind the experiments on dissolving young women. If we'd had the chance to examine this notebook carefully back then, it would have been a conclusive piece of evidence proving Vacher's guilt. Vacher took so many lives. It's still so unthinkable how many victims he had. I guess O'Reilly must have written all of this down in the hope that her records would one day be of use to investigators. ก็สุดท้ายนะครับเราก็ได้เจอกับข้อความหนึ่งที่คุ้นหูมากก็คือข้อความที่อยู่ในหนังสือที่คณะละครเขียนไว้นะครับแต่เป็นท่อนบนเนาะที่บอกว่าอะไรนะถ้าจะกลายเป็นมนุษย์เดือดต้องซ่อนความลับนะครับแล้วก็มีข้อความข้างล่างที่ขาดตกไปนะครับว่าเพราะฉันเป็นพี่สาวของพวกเขาฉันรักพวกเขานะครับอันนี้น่าจะเป็นการจบบทละครแล้วนะครับเป็นหลักฐานที่ให้เราไปจบบทละครได้ละ If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Isn't that the most important line in the Little Oceanid? Because I am an older sister to them. Oh. So she didn't regret her decision.
even as she sat in silence, waiting for death to come. I'm sure this is what the troupe would have hoped to hear as well. She had their utmost trust, admiration, and love, and she truly deserved it. ก็หลังจากที่เราได้หลักฐานข้อความของหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็ได้กลับมาบอกทางคณะละครนะครับแล้วสุดท้ายเราก็เริ่มการซ้อมแล้วก็แต่งบทละครจนจบจนถึงวันที่แสดงนั่นเอง She deserves a hero's farewell. If that's the only way to convey to the audience the courage and selflessness that she showed in the face of death, then it's a meaningful way to end the story. Even in the last moments of her life, she was still leaving a trail for others to follow. She did her best to protect as many people as possible, even if it meant sacrificing herself. We know what choice our little Oceanid would have made now. I don't think any more discussion is necessary. ก็หลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าฉากจบจะเป็นยังไงวันนี้ก็จะไปเตรียมการทำฉากจบกันนะครับแล้วก็ทางชื่ออะไรนะดาวฟี่เนี่ยก็บอกว่าขอนะครับขอใช้ชื่อหัวหน้าคณะแทนตัวเองนะครับเพราะว่าบทละครเนี่ยมันเป็นบทละครของหัวหน้าคณะนะครับอยากจะแล้วหัวหน้าคณะเนี่ยเป็นนางเอกด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้เครดิตเขานะครับส่วนทางฟรินาเองก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะไปเตรียมโรงละครให้ซึ่งเราคณะละครก็บอกว่าเตรียมโรงละครอะไรผมแสดงละครเล็กๆเองทางฟรินาก็เลยบอกว่าก็ไปชื่ออะไรนะอิโปเคลสเหรอจำไปได้นะครับเอาโรงละครใหญ่ๆไปเลยนี่นะครับทางนี้ก็เวอร์กันครับเพราะว่ามันใหญ่ไปนะครับแต่ว่าก็บอกว่าทำให้เต็มที่ครับเพื่อหัวหน้าคณะนั่นเองนะครับก็สู้ๆครับ Procure a stage? Oh, it's okay. Our usual place doesn't need a reservation. That place? Oh, don't be silly. For an extraordinary show, we need an extraordinary stage. By which I, of course, mean the Opera Epiclese. Whoa, wait, what? No. That's never going to work. It's far too fancy for the likes of us. What are you afraid of? Surely you don't think that Aurelie's story is unworthy of the grandest stage in Fontaine. No, though that's not what I meant. It is supposed to be your grand finale, right? I have no problem with it then. How about the rest of you? แน่นอนครับการจองโรงละคร Epiclese เนี่ยมันต้องมาจองกับ New Village นะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้นำสารใช่ไหมจำไม่ได้แล้วนะครับซึ่งสุดท้ายฟรินาก็ต้องมาหา New Village อยู่ดีนะครับไม่ได้คุยกันนานมากแล้วนะครับก็ถือว่าได้เจอหน้าเจอตากันนะครับเดี๋ยวก็จะได้มาเจออีกต่อไปเย่ I understand. The process for booking the Opera Epiclese is complex and can be somewhat cumbersome. But given that the request is coming from the three of you, I see no reason to make things unduly difficult. The story of the little Oceanid is most fascinating. I'm looking forward to seeing it performed on stage. I will say, however, that I am surprised to see your passion for the performing arts rekindled after all that has happened. Huh? What do you mean? Do I look excited? Yes. And this is the first time that I've seen you like this since your departure from deityhood. At first, I just felt bad about rejecting them. So I wanted to learn a little bit more about their situation. But one thing led to another and... well, here we are. ก็หลังจากการจองโรงละครเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เดินกลับไปคณะละครแล้วก็บอกทุกคนว่าทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวกันได้เลยนะครับแล้วก็มาซ้อมกันอย่างหนักหน่วงสุดท้ายก็ถึงวันที่เราจะต้องแสดงละครกันแล้วนั่นเองนะครับก็ไปชมการแสดงละครกันได้เลยนะครับ all of the ingredients necessary to stage a truly spectacular performance.
a touching story, a magnificent venue, and last but not least, a passionate and dedicated cast. Now, let's work together and make this show the best it can be. This is truly wonderful. That cursed Cleo. She stole the waters of life from us. She's a fraud, and she must pay for her crimes. This has nothing to do with her. The ignorance and hatred of our people is to blame. How can we hope to win back the water's favor if we don't change our ways? This guy could be useful. Take him hostage. If Cleo wants him back, she'll have to show herself. Leave this place, O little Oceanid, and never, ever look back! โอเคครับหลังจากนี้ก็ถึงฉากที่นางเอกจะต้องแสดงแล้วแต่ป่วย ไม่รอดนะครับขึ้นแสดงไม่ไหวครับสุดท้ายแน่นอนครับไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้เห็นฟูรินะขึ้นแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตบมือหน่อยตอนนี้ฟูรินะของเราก็จำใจนะครับแสดงแทนคนป่วยนะครับเป็นตัวละครเอกของเรานะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ Please take Delphi back to her place to rest. I'll sing the finale. From the sublime to the ridiculous. After all that, everything's come full circle. Thank you, Miss Furina. I'm so sorry to put you in this position after everything you said. Never mind. What's done is done. It's really my own fault for getting in too deep. No one likes regrets, myself included. Leave it to me. I've watched you rehearse so many times that I've learned Cleo's part by heart. I do not doubt your acting skills, but please allow me to ask just one more question. After all, this show is dedicated to the life and legacy of our director. What, in your opinion, is the reason Cleo shines so brightly? It's her pure heart. Despite all the pain and loneliness she had to endure, she never once stopped believing in the beauty in this world. Well said. I leave Director O'Reilly in your hands. Is she here yet? Must she get here? She's not coming! You're wrong. She's here. ผมไม่ให้พวกคุณดูหรอกครับผมไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์เปล่านะเลยตัด ไปเลยแล้วกันนะครับก็อันนี้เป็นฉากสุดท้ายของละครเวทีนะครับฟรินะก็ได้มีวิชั่นตกลงมานะครับโดยการนำมาของไพมอนครับไพมอนบินล่อนลงมาให้นะครับIs it just me?
Or was that Lady Furina on the stage just now? She hasn't been seen for a while now, and she just appears out of nowhere? Gotta say, though, her acting skills are as superb as ever. The little Oceanid, Cleo, played by Aurélie Fumont. Wait, that's not her name. What's going on? I don't know. Maybe it's just a doppelganger. I've spent a lot of time out of the spotlight, and they didn't use my name during the curtain call either. Hopefully, not too many people recognized me. It's too bad that I had to break the one clear rule I'd managed to make for myself, even if I had no choice. Still, I have to admit that, despite everything, it felt good to be back on the stage again. Finally, we would like to give a special thanks to our artistic consultant and event coordinator, Miss Furina. Hey, that's not what we agreed on! Oh, so it was Furina after all. She's back! Honestly, what is he doing? He should have run that by me first. All right, calm down, don't be mad. This was a group decision. We just didn't want your contributions to go unacknowledged. After all, it's been the rule in Fontaine since ancient times that everyone's work, visible or invisible, is equally deserving of recognition. Yes, I know the rule, but it should still be applied on a case-by-case basis. I wasn't ready for this yet. It's no big deal. What's the worst that could happen? Oh, yeah? Well, since you think it's so easy, you can sign them for me. This is a great chat and all, but can we talk about that crazy thing that happened during the show? It nearly gave Paimon a heart attack. Paimon flew over to where she was supposed to be and was about to drop the prop vision, and then suddenly, a real one popped out of thin air! Oh, that. I've got no idea what happened there either. But hey, it worked pretty well, didn't it? I'll bet the audience has never seen such a realistic prop. ผมหลอกเล่นครับจริงๆวิชั่นมันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับซึ่งในบทเนี่ยไพมอนต้องบินลงมานะครับแต่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้แล้วฟูรินะก็ได้วิชั่นคืนเรียบร้อยครับในฉากนี้แต่เราไม่ได้เล่นเป็นฟูรินะเลยนะ If nothing else, we can safely say that we accomplished what we set out to do. ก็ด้วยความสงสัยใครรู้นะครับว่าฟูรินะของผมมันมีวิชั่นจริงหรือเปล่าผมก็เลยเข้ามาดูที่ตัวละครแล้วก็เห็นว่ามันยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับแล้วเขียนว่าน้ำแล้วก็มีวิชั่นอยู่ข้างหน้าด้วยอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับผมก็หลังจากจบงานนะครับแล้วก็กลับมาเยี่ยมดอลฟี่ที่ป่วยครับแล้วก็จะเห็นว่า2คนนี้ทะเลาะกันอีกแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็นแบบฉันเป็นคู่กัดกันต่างหากล่ะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะก็เรื่องจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้เฉลยอะไรนะครับ I'd say she still needs a few more days of rest. How did the performance go? Was it a success? Did the audience like it? You'll be glad to know it was fantastic! Also, you're not gonna believe what happened while Furina was on the stage. You'll probably be able to read all about it in the Steambird first thing tomorrow morning. That's wonderful. I'm so sorry I failed to see it through to the end. I guess I was wrong to try and tough it out to begin with. Don't worry about it. Like they told me after announcing my name during the curtain call, everyone's work deserves recognition. Even though you couldn't see it through to the final scene, the audience was very impressed by your performance. It's safe to say that you made your mark on this memorial show. Well, one way or another, we did it. โอเคครับหลังจากคุยกันหอมปากหอมคอแล้วนะครับทางฟริน่าเองก็ถามว่าจะเอายังไงต่อครับก็แต่ละคนก็บอกจดหมายของตัวเองนะครับว่าจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็แยกย้ายนะครับผม You could capitalize on the rave reviews and license out the little Oceanid to the bigger theater troupes out there. That would do wonders for your financial situation. No,
we should still disband. Yeah, it's what we all agreed to. After all that's happened, I should give you guys some space. But maybe our paths will cross again one day. Hey, don't just walk off! I still want to keep performing, so I might join another troupe. After watching Miss Furina's performance, I think I'm starting to understand our director's infatuation with musicals. You should do it. It suits you. I'd originally hoped to keep performing too, but I don't know if my health will allow me to. Oh, so now you finally got your priorities in order. I guess I'll hold off until you've properly recovered as well. What about you, Miss Furina? Any future plans? Well, frankly, I think. โอเคครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์ของฟุรินะนะครับฉากที่1แล้วนะครับก็ผมจะปล่อยคลิปให้มันจบไปเลยนะครับส่วนผมก็จะลากันตรงนี้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับกับเนื้อเรื่องของบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับแล้วก็ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็ไว้รอดูกันนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย Maybe Nervilette was right. Maybe Cleo is the right role for me. I still don't wish to pretend to be someone else, but I do have a desire to express myself. So, maybe the show will go on for me after all. Yeah, there was once a time when I was an actress in a masquerade, seeking only to hide the truth. But from now on, I want to spend my time learning real stories about real people and how they touch the lives of others around them. I want to watch them blossom and wither, see them refined on the page, retold on the stage, and remembered long into the future. I'm sure this is what captivated director O'Reilly as well. Sounds like you're ready to stop running from your true calling. The more you get out into the world, the more you'll discover what a fascinating place it is. Then it's a deal. If a vision is a gift from the gods, then I should do my best to honor it.